Tan Sri Pengurusi, tadi pagi kita berbahasan yang berlomba pandai kucing nak bersoal isu bahasa berbahas di parlimen ini. Kata kita Sabah Sarawak boleh ada hak, Sabah Sarawak ada hak menggunakan perbahasan bahasa dalam berbahasa menggunakan bahasa English. Tapi ini dalam point order kata 8 ini bahasa rasmi majlis ialah bahasa Malaysia. Tetapi tuan yang dipertua boleh membenarkan penggunaan bahasa English. Tadi pagi jadi huru hara. Saya rasa tuan pengurusi, Tan Sri Pengurusi, kita sudah tiba masa buat apa sepatu kita mau buat perubahan di dalam parlimen. Jangan semua ada segelintir pemangkan salah menggunakan standing order buat huru hara di dalam Dewan. 1, 2, we are mislead the people outside the house tanpa izin. Saya rasa ini sudah tiba masa kita mau hentikan, tak kira mana-mana pihak. Janganlah buat ini Dewan serupa macam pasar porong, huru hara. Memang buat macam ini pasar porong ini serupa kong kali kong. Luar punya orang semua ketawa sama kita. Malaysia punya parlimen serupa macam pasar porong. Tak ada standard punya. Tapi banyak profesional dalam ini Dewan, semua orang kata kita tidak jalankan satu persidangan ada world class standard. Macam mana ada world class standard kalau kita tidak, Tan Sri, buat satu ruling betul-betul. Masa sudah cukup sudah, Tan Sri. Terima kasih. Ahli yang berhormat, masih yang berhormat Bintulu. Ahli yang berhormat, sebenarnya berat hati saya untuk mengatakan ini. Sebilangan besar masa kita dibazirkan mengenai dengan soal tafsiran. Ini pendapat saya yang berhormat mengenai dengan perkara yang dibangkitkan oleh Bandar Kuching tadi. Karena saya pun memerhati dalam bilik saya siaran secara langsung. Saya tidak nampak di mana percanggahan di antara perkara 161 yang disebut oleh yang berhormat itu 1611 dengan 152. Saya tidak nampak percanggahan di situ. Yang harus kita ingat bahawa peraturan masyarakat yang kita guna pakai sekarang ini adalah dibuat di bawah artikel 62.1 perlembagaan, yaitu perlembagaan constitution membenarkan kita untuk membuat kita punya cara sendiri. Jadi peraturan masyarakat 8 jelas mengatakan bahawa bahasa resmi majlis ialah bahasa Malaysia, tetapi tuan yang dipertua boleh membenarkan penggunaan bahasa Inggeris. Kalau peraturan masyarakat 8 ini kita anggap sebagai subsidiary legislation dan ianya tidak harus bertentangan dengan peruntukan dalam perlembagaan seperti peruntukan 161, tugas speaker ialah bukan untuk mentafsir aplikasi perlembagaan. Tugas speaker mentafsir peraturan masyarakat yang sedia ada. Jadi apabila saya dengar argumen, saya baca, saya tidak nampak di mana dia punya inkonsistensi, di mana percanggahan di antara 161, 152 dengan peraturan masyarakat 8. Karena tidak ada sekatan boleh berbahasa Inggris dengan izin. Oleh karena peraturan masyarakat 8 mengatakan bahawa bahasa resmi yang kita gunakan sewaktu berbahas adalah bahasa Malaysia. Jadi kalau ada di antara ahli yang berhormat yang memikirkan bahawa
peraturan masyarakat 8 itu adalah inconsistent with the provisions of Article 161, dan itu hak kalian yang berhormat untuk bawa pergi mahkamah bahwa peraturan masyarakat ini adalah inconsistent with Article 161. Sebelum itu dibuat, tugas saya sebagai speaker dan timbalan-timbalan saya bukan mentafsir kehendak perlembagaan. Tugas kami ialah mentafsir peraturan masyarakat. Jadi tafsiran saya ialah there is no inconsistency, selari. Peraturan masyarakat dibuat di bawah artikel 62(1) dan peraturan masyarakat 8 mengatakan bahwa perbahasan resmi bahasa digunakan bahasa Malaysia dengan izin yang dipertua bolehlah berbahasa Inggris. Itu sebab pada hari itu saya benarkan penampang untuk berkata. Saya kata I don't want to create precedent. Tetapi kalau ada yang berhormat mau juga bercakap dalam bahasa Inggris in total, sedangkan boleh berbahasa Malaysia, bermakna sudah tidak mengindahkan juga maksud peraturan masyarakat 8. The official language of the debate in parliament shall be in bahasa Malaysia. Jadi kalau itu juga berdegil-degil, kalau saya yang duduk, bermakna dia mengganggu perjalanan masyarakat. Saya akan tidak teragak-agak pula gunakan kuasa saya di bawah 43 dan 44. Simple is that. Very simple. Jadi terima kasih Bintulu karena dengan memberi penerangan ini pun sudah saya habiskan 5 menit. Sila silam berapa lagi yang tinggal. Selepas itu keluang. Recognize keluang. Sila. Syarat isi itu settle there. Bahasa resmi bahasa Malaysia dengan izin bahasa Inggris. Terima kasih Tan Sri Purnghusi. Walaupun saya daripada Sabah Tan Sri, saya tidak berhajat untuk berucap dengan bahasa lain melainkan bahasa Malaysia, sebab saya rakyat Malaysia dan bangga berbahasa dalam bahasa Malaysia, sebab bahasa Malaysia adalah bahasa kebangsaan.